Jeremiah a lian 26. Jeremiah thah dingin kitawng. Josiah tapa Jehoiakim Judah gam kumpi a suah tungin Topa in hih bangin Jeremiah hopih a, Topa in kong ci-in ah, Topa biakinnpi huang sungah va ding inla, Topa biakinnpi sungah a bia dinga a hong pai Judah gam khuapite khempeuh kiangah gen dinga kong sawl khempeuh va gen in. Kam khat beek im kei in. Amaute in na thugen hong ngai-in a gitlohna uh pan kihei kha thei ding uh hi. Tua hileh amau gitlohna hanga amaute suksiat dingin ka ngaihsutsa ka khel kik ding hi. Nangmah in amaute kiangah, Topa in hih bangin ci hi: Note in ka thu hong ngai loin note mai-a kong lahsa ka thukham bangin na gamtat kei uh a, note in a thu na man ngei lo uh ahi kong sawl zelzel ka nasem kamsangte thu na thupi sim kei uh leh, hih Jerusalem biakinnpi Shiloh khua-a biakinn ka bawl bangin ka bawl dinga, hih khuapi pen leitung gam khempeuhte kihamsiatna-in ka zang ding hi, na ci ding hi, a ci hi. Siampite, kamsangte le mi khempeuh in hih thu a gen teng a za uh hi. Mi khempeuh tungah Topa in gen dingin a sawl teng Jeremiah in a gen khit ciangin, siampite, kamsangte le mi khempeuhte in amah man uh a, nang na sih ding kilawm hi. Bang hangin hih biakinn pen Shiloh tawh kibang dinga, hih khuapi ah a teng om loin gamsim thamsuak ding hi, ci-in Topa minin thu hilh ngam na hi hiam, ci-in a gen uh hi. Topa biakinn sungah a om mi khempeuh in Jeremiah a umcih uh hi. Judah gam uk uliante in hih thu a zak uh ciangin kumpipa inn sung pan Topa biakinnpi ah hong paito uh a, Topa biakinnpi lutna kongpi thakah a tu uh hi. Tua ciangin siampite le kamsangte in kumpi uliante le mi khempeuhte kiangah, note in na bil uh tawh na zak ciat uh mah bangin hih pa in hih Jerusalem khuapi langpangin thu hilh ahih manin thah ding kilawm hi, a ci uh hi. Tua ciangin Jeremiah in kumpi ulian khempeuhte le mi khempeuhte kiangah, Topa in na zaksa uh ahi hih biakinnpi le hih khuapi langkhatah ka gen thu khempeuh a gen dingin kei hong sawl hi. Tua ahih manin tu-in na nuntak dante uh le na gamtat ziate uh khel unla, Topa na Pasian uh thu ngai un. Tua hileh Topa in note kisiat nading a gensa thu a khel kik ding hi. Ahi hangin kei ka hih leh en un, note khut sungah ka om hi. Note in hoih na sak uh bangin kei tungah hong bawl un. Kei nong thah uh leh bel mawh nei lo mi khat na thah manun note mahmah a kipan hih khuapi le a sunga tengte in na thuak ding uh thei ta un. Bang hang hiam cihleh note bil mahmah in na zak dingun hih thute a gen dingin Topa hong sawl taktak ka hi hi, a ci hi. Tua ciangin kumpi uliante le mi khempeuhte in siampite le kamsangte tungah, hih pa in eite Topa Pasian min tawh thu hong gen ahih manin thah ding kilawm lo hi, a ci uh hi. Gam sung upa pawlkhat in zong dingin tua a kikhawm mi khempeuhte kiangah, Judah kumpipa Hezekiah in a uk laitakin Moreset khuami Micah in Judah mi khempeuhte kiangah, lo dingin Zion mual a kikho ding hi. Jerusalem khua kisiazan dinga biakinn mual gamlak a suak ding hi, ci-in vanglian Topa in gen hi, ci hi. Tua hi napi Judah kumpipa Hezekiah le Judah mi khempeuhte in amah that zenzen uh ahi hiam? Kumpipa in Topa zahtakin Topa pahtak ding a nget ciangin Topa in zong amau tungah siatna tunsak dingin a gensa khelkik zaw hi lo ahi hiam? Ahi hangin eite in eite tungah siatna lianpi khat i tungsak dektak hi, a ci uh hi. Kiriath Jearim khua panin zong Topa min tawh thu a hilh Shemaiah tapa Uriah a kici midang khat a om lai hi. Jeremiah gen bangmahin amah in zong hih Jerusalem khuapi le hih gamlang khatah thu a gen hi. Kumpi Jehoiakim le a galkap mang khempeuh le kumpi ulian khempeuhte in ama thugente a zak uh ciangin kumpipa in thah dingin a zong hi. Ahi hangin Uriah in tua thu a zak ciangin lau-in Egypt gamah a taisim hi. Tua ciangin kumpi Jehoiakim in Akbor tapa Elnathan le midang pawlkhat Egypt gamah sawl a, amau in zong Egypt gam panin Uriah manin kumpi Jehoiakim kiangah a puak uh hi. Amah in tuapa namsau tawh thatin a luanghawm mi mawkmawkte kivuina munah a pai hi. Ahi hangin Shafan tapa Ahikam in Jeremiah hu ahih manin thah dingin mite khut sungah kipia lo hi.